Noj qab hab nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg saib suav dlawg na. Hnub no kuv yuav yeeg kuv tus me nyuam nyuj rau mej suav dlawg saib na. Hnub no hnub vas thib 5 lub 4 hlis ntuj na, 2026. Hnub no kuv yuav yeeg kuv tus me nyuam nyuj dlawb dlaab ces dlaab tsis tsawv na. Yeeg rau mej tau saib na, kuv tsoom phooj ywg saib suav dlawg, tus nyuj no yog noob nyoog yog ob tug kwv na, ib xyoo, peb lub xyoos hab rau lub hlis rau tam sim no na. Kuv tsoom phooj ywg suav dlawg na, Moob mas tuaj saib kawg nkaus li na, tab sis yug tseem nyam hab tsis tau xeev tso na. Cov kwv tij Moob xeev twb tuaj khom tus nqe rau kuv na, tab sis mas khom tus nqe yog 25 na, 25 tab sis kuv tsis tau xeev tso na. Cov nyuj kub zoo nkauj tuaj zoo nkauj no hu hu no tsis muaj na, tsuj tsuj tsawg txhad li muaj na. Tus nyuj no qhov ntev yog 90 na, sab yog 1 mev 10 na. Tseem yog me nyuam nyuj xwb. Ua kom nyuj no nto, kom nyuj no nto li xyaa yim cuaj xyoo 10 xyoo mas txhaj paub tas nyuj luj hab nyuj miv hab kub ntev li caag ntxiv na. Tam sim no kub yeej ntev kawg ib dlus hab plaub nti na. Has txug ntawm tus nyuj xwb ces yig zoo nkauj kawg nkaus na, yig nyob kag ntawm khib kub xwb na. Zoo nkauj npaum li no na. Yig qhov muag muaj tuab si na, ob sab qhov muag muaj yig tuab si na. Yig qhov muag zoo nkauj npaum li no na, kuv tsoom phooj ywg saib suav dlawg na. No yog yig nraub qaum na, yig nraub qaum nyob nram qab nrov li ib dlus na. Kuv coj los tu tau muaj rau lub hlis no na, rau lub hlis na, tab tom puv zoo nkauj. Tsis tau tso nrau li na, tso nrau puab tug ob zag, tsis tau tso nrau cov nyuj laug na, tso nrau cov me nyuam nyuj yam li nwg xwb. Puav leej txawj ob sab tag nrho na, kuv coj mus tso ua si xwb ces tsis tau teg thaij yeeg dluab na, tsis tau muab tso mej saib. Nws tseem me nyuam nyuj xwb, tseem nrau xab tais li me nyuam nyuj xwb na, kuv tsoom phooj ywg saib suav dlawg. Tom ntej no yog nyuj ua nyuj 6 xyoo ha 7 xyoo mej yuav tsum pum has tas nrau zoo li caag na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj uas leej txiv txawj nrau kawg nkaus na. Leej txiv yog ib tug nyuj nrov koob nrov nte na. Tus nyuj tsis tib na cov phooj ywg na. Cov nyuj zoo no tshua lam muaj neeg muaj na. Cov nyuj es kuv pum xov tooj los yeej tsis muaj ib tug kub zoo haib cuag no na. Kub zoo tag tag na. Tsis yog tas ib sab es yuav tuaj plim, ib sab yuav tuaj zij tuaj ncaaj na. Kuv mam thaij rau ob sab ntsis kub rau mej saib na. Sib ncaaj npaum li nuav na, kuv tsoom phooj ywg saib suav dlawg na. Sib ncaaj tag cuag puab xwb na kuv tsoom phooj ywg na. Nyuj ces zoo nkauj tag tag kuv tsoom phooj ywg na. Lwm hnub ua nyuj muaj hnub nyoog tej zag yuav ua nyuj hlab tsis tseb na. Muab coj los pub tau rau hlis xwb tus nyuj twb pauv xim plaub tsis tsawv na. Thaum ntawd lub caij dlaab yeej tsis hlab li no na, yeej tsis hlab tsis tseb no na. Lub caij dlaab txho txho yam li tej qhov txho txho no xwb. Coj mej tsoom phooj ywg saib li no xwb na, mam sib ntsib dlua na, suav dlawg nyob zoo. Mej paab saib moog na, tom ntej saib kuv tus nyuj no puas nrau nrov koob nrov nte na kuv tsoom phooj ywg na. Nyuj zoo nraug ces tsis muaj li na. Mam sib ntsib dlua cov phooj ywg hab cov nam cov txiv, mej suav dlawg na cov phooj ywg suav dlawg.